Krungjeng kolonggalo umaharek pi rongker kakli ke padopon. Diphu Lamding Road RongPangthir arat atum Pherangke amei ke pha. Kardom pin Adap Abirta longpen nili sami rupali timungpi non birtang tonpen arjupanik tha. Diphu phaikuni niphai inkoirapli por phai kethom apor Diphu Lamding Road RongPangthir arat atum Pherangke amei ke pha pusi nilitum Pherangke pen birta nang pali. Ongdung RongPangthir arat atum chetong dunsi pini Pherangke amei ke pha padu. Pherangke amei ke pha athi non kedo bom RongPangthir arat atum kedo-kesung aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atumaphan kachuning rialam chepaklang pon. RongPangthir arat atum kaningje pon na tengki labang so arong kedam tang chiti achiklo inkoira kethom surihini ra krehini si keseng pon sitami non kedo kithir anapi isu kedopen lopa charli donapor dak dolong lepu notice nage paklangki ningduk piglopusi soarloto mekri meglang bupropen ningjerinti labang soarong alongle nonki judicial court atumaphan pekderlo Karbi Anglong Autonomous Council pensitami labang solongle pekpia prang pensi rong keseng putathan Edat pola daksi hireng sala daksi do tipo besinil tungge dagarong sortinge mata pon tiblo lasi nil tum through media pen la Karbi Anglong Autonomous Council la John Secretary Sir Tensing Rong Pi pen Chenglok la Land and Revenue in charge la Sir Omar Singh Tisu pen Chenglok Council la Richu la ilitu masar telegram rong hang masa me ka chuning pon ke lalo wa AROS udam hana chuning pon ke lalo nil tum afan mithang Karbi hian kanghon ke jinsu pathera nil tum phan ladak pen kedo ke thir thiblong phan si chuning pon le thod la pen ke la judicial court tum phan tum richu blote ajat tanal tum se power dolo nang tum se jakong dolo la tum ladak alternative alang le tum la judicial court phan alang apek tamenang tum ke thik pi pon theki masin tum through media pen same chuning padi krim lo kardom Labang sorong amen pensi government pen kerap kipi ason anta ketok dunlo government pen kipi latrine punoi current bill punoi PMAY ahem punoi anta labang so arong amen pen pusi ningje engke ni tum non thonoi damoi pulote ni ditum na sidan ba ase pathet ha engke jo lai ke aso maka pulani tum na ni dam dam thai ve do thai ve ta ka thai ve sini tum dak na to long ni chilang ke long ke ko na lon ni tum dam po engke nen thonoi pu dak si chubut chelo so maran dak si long sai de long ke dak sendo mini CBSE long si school ra padu sai de lo dinna lo ni tum dam lang non ke sakuri do bakuri do sonra chiri do na putalong thini litum ke sara sar to liram ro hang tum da bang sinang ching hai nei nang chilang nei don kon dolo dak mai tumrang dak ni tum ke dak ke don thon ke bra drop ne dolo nge ni litum na lo non dam lang ke on to samar ke school si dak dun na de si ke tum sai de lo nge non thon noi dam moi ke ni litum na lo ke do dam ko mori pumati samar an ke giddo ga putha ha taunan padun jipti kunnar akhro ko manil tungi un ede do dam thek thelo no ka do dam thek thelo ni litum ke nasi nanang pathi ka im te pathi kang lamon aka ranwe lo ni litum ga jata thek thelo thura thek lam ta pathi thelo ni litum ke ho ke purhi le ke do uta kali ni litum ke la pu an thek tik lasin non amat thurnoi damoi puki osomar loka charli atum sita kanahok do kokpo lasi labang so arong arat atum ajat asonle nang visitami thurprut pen damde loputa ningje jongsi judicial court aphan pekji pulote akaprek adimle peknoi puta chuni ripon Krungjeng kolonggalo umaharek pi rongker kakli mesen pen ke pachun pon labang so kakli pon laki umaharapati longri sarhabe amei pen patir piponsi phaikuni inkoira ke thomani porphai sirkepen porphai plian akli pon lapen
labang swalong sarmar sarthi riso ejang doan manpeng kedo habe motiar riso basa sarbasa kangbura Pherangke lapen bortimen umaha alongri chetong petpen karbiaron kangsai asai hemalong rekpi arongker karkli pangching ponpen bangso karkli womut wokan hei huisita mephun meek amparata kaduk kawi kacitong dun atum sita aning arong aji cipidun rinti labangso rekpi rongker karkli laki ningkan phopen ephongsi arkli pon lapen pining ason thot katora ki ong sita arnam nang chidon dun pen pachun pami longpon lapen kaduk kawi kacerap kacito dun atumaphan choropon Rekpi rongker ni tumdak kolonga karbi aron sangsai asai hem atheng lu sinili tum bangso umaha rekpi rongker amaya bang bi ponlo lasi dak umaha rapatia long ria long bangke ahok lo nili tum long ri komiti pen kimang pon ason do e prang kimang pon alam tan nili asapso Pherangke ahin na tupen karbiang long arar phan pachit tagi phansi nili hin benchuni ri ponlo athe pini bangke umaha rekpi rongker la bangke la keningkan phopen ipong be son thak thak si muning abangke rapati rekpi rongker nili tum bi ponpo lake alum tar mane hamre na thua asai da bang sinili tum muning na chin thu thoning kana bangke mane rapati rekpi rongker bang nili tum bi ponpo lapen nili tum umhara patia long ria long bang isi klak dak penile pachini bang lahelo mane nili tum la ningkan hopen ipong pong mane la ki ong dung kachitong ni sar habe tum kachitong ni bang sobar sai kibi son pho hormudu umaha rekpi rongker isonlo rapati rekpi rongker isonlo isia bangke birni long paket hok isia bangke minuki kur la sila bangso son pho a program bang nil tum ningkan pho bang pong pong sitik pon la pen rek apirta ketok la bangke chuning nil tum kutipia ahabar long sini tum bi ponlo la siningkan pho pen la i son son abangke nil tum la so program bang bi pon bo kasi pini nili tum long ri komiti pen kiya pon alam the bang la hello la pen pini bang so sikarkli bang so umaha rekpi rongker along bangke amud akan kadok kabe long ri long pat angbong akite ding tum lang sarlo bumud bukan ta mesen la pen ang hoy alang pong kapiklon ta mesen la si nili tum ning the umaha rapatia long ri ta an so se lapen ki non kiwang jilang aphongta ansusi kipang tangpon mate alir alon nang cipidun pen karbi solang do arat sitami nang sirap dun pet chepan pura umaha habe kongpen chuningri padopon dong kamu kampen di konto terang karbi daily news pinya Adap Abirta bangken la ansi kang tongpon iglo lang igom tame karbi daily news dumi thakmi kurang thu